Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi mañariykichisman qankunata chimparimunaykichista kay canalpi qhepakuychis kay canalpi imarayku qhawarisun kay takiy runa Juan Diego Flores nisqata. Payqa Perumanta ancha rejsisqa kay hallp'a p'achapi. Payta creenqa Balicha nisqa, chayta uyarisun qhawarisun imarayku. Kay qhelqesqa Huáscar Inca nisqa mañarimorqa kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chayman hina mañariyman runa masisninchista kay Perú suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta, chayman hina runapis rejsenqanku pichus manachus mashkha watatañachus takin, tukuy chayta qhelqarimuychis aya. Chayman hina astawan takiykunasnin mask'arenqanku kay takiy runajta, eh? Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo al artista Juan Diego Flores. Es un artista conocido internacionalmente. Pero yo no voy a contar su biografía ni nada. Los que van a contar su biografía, todo, van a ser las personas suscriptoras del país de Perú. Este artista nos va a interpretar la canción Balicha. Esta canción vamos a ver a petición del suscriptor Huáscar Inca. Así es que todos los hermanos peruanos, ustedes mejor que yo, van a comentar sobre este gran artista. Es reconocido internacionalmente, o sea que tienen todo el derecho y el poder de poder comentar sobre un gran artista. Yo conozco, pero yo no sé mucho su trayectoria. Es por eso que no quiero comentar, tampoco por no equivocarme. Sin más que decir, vamos a escuchar la canción Balicha, en quechua, Balicha Nisqa. Eso es lo que vamos a ver y a escuchar. Empecemos. Huancayo, Balicha, Juan Diego Flores, Perú. ¿Por qué corto el vídeo? Les explico porque es una canción muy conocida y la voz con la que interpreta Juan Diego, uf, una voz tremenda. Yo ya les he dicho que yo no soy coach vocal, no les voy a decir si es tenor, soprano, no, pero está sobre esos rangos su voz. Porque dice, Balicha lisa, lisa en quechua boliviano es traviesa. Pasñari es, será, pasñari es como decir pastora para mí, una persona que pastía en el campo. Niña chay es decir mi niña. De veras es lo mismo que en español, el mismo significa. Maipiraj, ¿dónde? ¿En qué lugar? Se puede, exactamente, se puede decir. Kutanki. Kutanki en el quechua boliviano es moler. No sé si quiere decir casanqui, porque kutanki no sé. Pero, como yo siempre digo, en el quechua hay variantes. Puede significar lo mismo, puede significar otra cosa. Así es que los hermanos peruanos tienen bastante trabajo para enseñarnos exactamente qué es lo que quiere decir. Yo ya les he explicado lo que significa cada palabra, porque si yo me empiezo a traducir, puede que me equivoque. Así que yo no quiero cometer ese error. Qankuna llaqtamasi suyarinkichis, ñawripuykichis, qankuna yachankichis, qankunapas ñawriychis. Imachus niy munan, ima rimaychus qankuna yachankichis, chaytapis nimuychis. Payqa sumaq kunkanmantaqa takirimun, sumaq. Chaytapis noqa nini, mana noqa yachachij takiymantachu kani. Noqa qhawasqallayta nimuni, Imarayku kunkanqa hasta soprano tenor sina, Kunan uyarina. Corto. Voy a cortar esta primera parte para decir lo que yo entiendo por cada palabra, para que luego escuchemos seguido. Cosco es Cusco. Uraykunapi, por las bajadas. Niñachay, es decir, Cosco Uray, del Cusco por debajo. Ve, Niñachay, de veras, maytataj suwasan. ¿Ve? Es que si yo traduzco va a ser diferente. Mejor no traduzco. Solamente les voy a decir qué significa cada palabra en quechua boliviano. Cosco es Cusco, para quechua boliviano. Uyarkunapi, uraykunapi. Uraykunapi es, como les he dicho, bajada. Nosotros también entendemos eso. Eso es lo que significa. Niñachay, mi niña, de veras lo mismo. Maitata. Nosotros decimos maitataj, decimos, ¿dónde? Maitataj risanki, ¿dónde estás yendo? Suwasan, puede decir ruasan o suasan es robando. Así que traduzcan ustedes, hermanos peruanos, ¿eh? Mucha variante. Qankunapis llaqtamashi yachankichisña hasta noqayman sumaqta kunan uyarina. Hermosa flor de la sierra, tigre andino, flor de la pradera. Hermosa flor de la sierra, tigre andino, flor de la pradera. Por montes, valles, quebradas, sólida cusqueña, ¿qué estarás haciendo? Por valles, montes, quebradas, sólida cusqueña, ¿qué estarás haciendo? Esa sería la traducción al español. ¿Por qué digo traducción? Por todo lo que yo he leído y he dicho algunas palabras, pues, ¿qué estarás haciendo? Imatachus ruasanki. Ruasanki, ellos han puesto suasanki. Es muy distinto, ¿ves? Es por eso, pero eso sería la traducción al español. Una buena canción a una mujer valicha llamada, que camina por las praderas, como todas las mujeres del campo, mujeres que tienen mucha fuerza, mucha valentía. Las mujeres del campo son más fuertes que las mujeres de la ciudad porque ellas realmente hacen un trabajo arduo, se puede decir. A lo mejor esta canción fue dedicada a una mujer llamada Valicha. No sé, o puede ser otro nombre, pero diminutivo Valicha. Así es que yo pienso que esta canción es para todas las mujeres del campo, para todas aquellas mujeres que saben hacer el trabajo de sembrar, de cuidar el ganado, de cuidar la familia. Es mucho trabajo, pero se les valora, ¿no? Para mí sería eso. Qankuna llaqtamasi suyariwankichis kay ñawiripuykichis noqa imatachus nimurqani chayta nimun Castilla qallupi qillqasqata. Wajinita rimamun ari, wajinita. Chayman hina noqa nini sapa suyupi wajina kay runa siminchista rimarikunku. Chayman hina yachanchis, ¿sí? Kunan chantapis nini ichapis kay takiy chay warmi balichapaq nin. Imarayku campo warmipaq. Imaynatachus nin montespi nin, noqanchis nisunman chankaspi, orqospi, kay balichaqa puriykachan imatachus ruwasanpis nisunman, ¿eh? Chayman hina warmis campopiqa llank'anku askha kallpayuq, paykuna ovejastapis qhatiykachanku, chantapis tarpunku, wawasninkuta sumaq uywanku, ancha llank'ayniyuq campopi tiyanaqa. Chayrayku nini kay taki ichapis chay uj warmi balicha sutichasqa kasqanrayku takin kay takiy runa, ¿eh? Chantapis qankuna astawan takiykuna uyarikuy munankichis chayri kay canal tiyan tukuy laya takiykunas qankunapaq qhawarikunaykichispaq. Chantapis mañamuychis ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis noqa apamunaypaq, ¿eh? Gente, como siempre, Si les está gustando ver este tipo de vídeos, conocer a artistas nuevos, les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. También pueden sugerir a sus artistas preferidos, porque todos los vídeos que yo traigo aquí no son vídeos que yo elijo, son los vídeos que ustedes me sugieren. Personalmente cada uno de ustedes sugieren y les traigo el vídeo que a ustedes me han sugerido porque me envían el link, todo. Salvo que solamente me den el título y yo busque. Pero siempre traigo la canción que ustedes quieren escuchar. Ahora sí, vamos a seguir. T'ajllarikusa, está aplaudiendo. T'ajllar es aplaudir. Kawsachun Cusco, que viva Cusco. Buena voz, tremenda presencia, ¿no? Una sinfonía. Ah, se pone a silbar, ¿eh? ¡Qué voz! Hermosa flor de la sierra, hermosa flor de la sierra, por valles, montes, quebradas, andino, por valles, montes, quebradas, cholita cruceña, te estarás haciendo. A mí lo que me gusta de este tipo de artistas es que se animan a cantar quizás un idioma que no hablan el día a día, pero lo hacen con qué ganas, ¿eh? Eso es lo que me gusta de grandes artistas que entienden de la cultura musical, porque no se limitan, sino amplían su conocimiento. Y aquellas personas que cantan en distintos idiomas es para mí gente que realmente empatizan con las culturas. Y esta persona es conocida internacionalmente, como les he dicho, pues ha pisado escenarios grandes. ¿Y qué puedo decir yo más de él? Ustedes, hermanos peruanos, coméntenos. Qankuna llaqtamas uyariwankichis, kay runa masinchis pichus takimusan kaypiqa. Payqa nini, ichapis mana rimay yachanchu kay runa simichispi. Chayman hina nin, noqa atisaq rimayta imarayku chay takiyta noqa takiy munani. Chayraykus takimu. Sonqon ukhmantapacha kallpachakuspa takirimun sumaqta tukuyninchispaq. Chayman hinataq nini, kay hina takiy runataqa noqa munani uyariyta. Imarayku mana pay p'enqakunchu wak runa simipis takiyta. Chayqa kallpachan runa siminchista. Tukuy pichus kay pachapi runas takiy runas kanku, kay hina runa simispi takirimunku, tukuy laya runa simispi, noqa chayta uyariy munani. Chayman hina yachani, chayman hina imaynatachus paykuna takimunku. Chayraykus kay runa siminchis wiñasan, watiqmanta hatarikusan. Chay cosa pacha, ¿eh? Chantapis qankuna ama qunqaychischu ima llaqtamantachus qankuna qhawamusawankichis, nimuychis chayta, ¿eh? Chayman hina astawan takiykunastapis tukuy suyusman qhawaranqanku. Gente, no se olviden mencionar de qué parte de este mundo me están viendo, ¿eh? Eso es importante. Y también no se olviden comentar, suscribirse, compartir. También les pido que me ayuden viendo los vídeos de principio a fin. Y también les dejo el link de PayPal para hacer sus donaciones. Qankunapi llaqtamasis, ¿eh? Yanapawaychisa, qankuna qhawarispa kay video qallarikusmanta hasta tukukunankama chayman qillqakamuy, munani nispa qumuy, chaskikamuy. Chantapis k'aytuta hina saqisani PayPalman qankuna munasqaykichis churanaykichis. Kunan qhawarinallapuni. Saracha parway parwacha parwaycha triguchu iraj irachu ira. Yo creo que Sara es maíz. Parwaycha es pirua. Piruaycha, para nosotros la pirua es como una casa se hace como un hoyo, así, como un hoyo se cava, luego ponemos como una capa, como una cama de paja, y ahí ponemos la papa, el maíz o todo lo que queramos almacenar para que se mantenga. Eso es la piruaicha, a lo parhuaycha dice, a lo mejor es lo mismo, pero lo pronuncian y lo escriben así, o es otra cosa. Yo les estoy diciendo lo que yo entiendo. Trigucha, el trigo es tal como es trigucha, iray, iraicha, ¿no? Es quizás el trigo airea, no sé. Es mi razonamiento según lo que he entendido muy poquito. Así es que yo no voy a traducir, solamente lo que he entendido. No estoy diciendo que es así la canción, ¿eh? Que es muy diferente, así que no confundan. Qankunapi llaqtamasi suyarishawankichis, qankunapis ñawirichis, chayman hina ichapis qankuna astawan noqamanta takiytapis ruway atinkichisman qhelqariytapis, ¿sí? Chantapis nini kay runa masanchista ama pantachinkuchu, mana noqa nisanichu hina takiy nispa, mana. Imatachus ñawirini chayllata nisani. Chantapis apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita, pichus qhelqaykamun kay kanalman, pichus chaskikamun, pichus takikunas mañarimun, pichus kay qhawamusawan, tukuypaq chaykunapaq allin p'unchay kachun, ¿eh? Chantapis imaniman? Tukuy pichus qhawamuwankichis, ¿sí? Sutiykichis saqarini chay churana chaskispi qan mana qonqanaypaq qhawarimunkichisman. Ay, hasta mi voz ya cambia. Gente, como siempre quiero enviar un gran saludo a todas las personas que se han suscrito al canal, me envían mensajes, a aquellas personas que recién me están viendo, en general a todos, como siempre. Que tengan un buen día y un gran saludo les envío y un apretón de manos, como se puede decir, ¿eh? Para todos ustedes. Vamos a terminar de ver. Qué emoción, ¿eh? Magnífico, ¿eh? Ahí dice Huayño Balicha, Perú, autor Miguel Ángel Hurtado Delgado, intérprete Juan Diego Flores, tenor. Yo dije soprano o tenor. Tenor, enero 2016. Comparte este vídeo. Nosotros eso es lo que hacemos aquí. Compartimos todo lo que yo les pido. Suscribirse, comentar, dar me gusta, compartir, todo eso yo hago. Comparto en Facebook, en TikTok, me lo bajan, no me dejan por derechos de autor, pero en Facebook igual, yo voy subiendo. Así es que voy compartiendo y también dejo mis mensajitos, comentarios, como ustedes quieran llamarle, en el canal del artista. En este caso no es el canal de Juan Diego, pero siempre dejo igual mi comentario en cualquier canal que he visitado. Espero que ustedes lo hagan también de la misma forma. Como siempre voy a dejarle el link del canal donde estamos viendo este vídeo. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse. Yo no puedo obligar, eso sí, cuando estamos yendo al canal de los artistas, ahí sí les pido, por favor. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Qankunapi suyarishawankichis, ñawiripuykichis llaqtamas imaymantachus kay takiy, tukuy ima yachankichikña, pichus qhelqarin chaytapis. Chayman hina niykichis, k'aytuta hina saqesaq kay kanalmanta, qankuna rinkichisman, qankunaman qhelqakuy munankichis chay qhelqakuychis. Chantapis nini, kay tukuy takiy runasman qankuna mañamunkichis, chaypi noqa qhelqayni, munani, qhelqakuni, tukuy ima ruwani. Chayman hina apachini tukuy laya redes sociales niman, chayman hina qankunapis hinallatataq ruwaychis. Kay kamalla kachun llaqtamasis, allin pachiwaq videopi tinkusun.